Amu Angelo Salsina prezide misa loron 40 ba matebian António João Gomes da Costa Mahunu Buler Reka Ratayano, eis-komandante FALINTIL. Misa loron 40 ba matebian António João Gomes da Costa Mahunu Buler Karatiano, eis-komandante FALINTIL, hala'o iha Jardim dos Heróis Metinaro, Dili, sábadu semana kotuk. Misa ne'e partisipa husi família matebian, membru governu, eis-prezidente Repúblika José Ramos Horta, belun sira no konvidadus. Amu selebrante Angelo Salsina liuhusi omilia hateten, durante luta independénsia, saudozu kontribui maka'as to'o realiza duni povu livre, nasaun independente no soberanu. Gomes da Costa Mahunu Buler Karatiano, nia mensajen mai ita maka ne'e: Ha'u la'o ona ho imi tinan barak nia laran. Iha ai-laran, ha'u hamutuk ho imi, veteranu sira, família, kombatentes, ita hotu-hotu. Ho buat hotu ita be halo ona, ita mehi ona, ita terus hamutuk, ita la'o ona durante tinan barak nia laran. Ha'u to'o ona nia rohan. Ha'u fila ona. Ha'u husik ona ohin loron 40. Saida mak imi sente? Ha'u bá ona. Ha'u sei saran an ba Maromak ida be fó vida, fó tempu, fó espasu mai ha'u, atu ita hamutuk hakerek istória ne'ebé furak mak ukun rasik an. Aleinde ne'e, família erói Mahunu Milenia da Costa Gomes Ranza hato'o apresiasaun no obrigadu wa'in ba governu no entidade hotu ne'ebé apoiu inkondisionál ba Mahunu nia família, demonstra katak nasaun valida duni heróis da pátria sira. Hahú kedas husi Prezidénsia da Repúblika, Parlamentu Nasionál, tribunais, oitavu Governu Konstitusionál, korpus diplomátiku, Forsas Armadas, Polísia Nasionál, eis-titulares, eis-deputadus, i partikularmente ami mós hakarak agradese ba Ministério dos Assuntos Combatentes da Libertação Nacional, ho nia estrutura tomak, ne'ebé fó apoiu inkondisionál ba família Komandante Mahunu nian. Ida-ne'e demonstra katak nasaun ne'ebé forte valoriza duni nia erói da pátria sira. Reportajen Germandina Xavier, Televizaun Timor Post.